Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, Salam budaya, lestari budayaku. kembali lagi kita bergabung di channel YouTube Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Masih dalam rangkaian acara Ragam Pesona Budaya Banjar 2020 dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Direktorat Jenderal Kebudayaan Republik Indonesia melalui UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Dan pada kali ini kita akan menyaksikan pertunjukan virtual milenial Pawaris Palamutan. Jangan lupa like dan subscribe untuk channel Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan karena setiap minggunya akan ada penampilan yang sangat luar biasa. Masa pandemi COVID-19 ini, UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan selalu dan akan selalu mempertunjukkan penampilan virtual dari beragam seni dan budaya yang ada di daerah Kalimantan Selatan. Balamut adalah sebuah tradisi bakisah yang berisi cerita tentang pesan dan nilai-nilai keagamaan, sosial, dan budaya Banjar. Kesenian lamut merupakan cerita atau sastra bertutur dalam bahasa Banjar. Materi seni pertunjukan yang akan disajikan pada pertunjukan virtual milenial Pawaris Palamutan ini melibatkan lintas generasi Palamutan antara lain maestro lamut, Palamutan kategori remaja, dan Palamutan kategori dewasa. Baiklah, langsung saja kami akan memperkenalkan pemateri atau sumber materi Kai Fitri Zamhar Akbar. Beliau adalah maestro Palamutan. Penyaji Muhammad Maulidan Anwar yang merupakan Palamutan kategori remaja yang membawakan kisah berjudul Awal Terbentuknya Negeri Palanggam Cahaya. Yang kedua, Ferdi Irawan yang merupakan Palamutan kategori dewasa dengan judul kisah Lahirnya Mahaputra Mahkota Raden Kasan Mandi. Marilah kita saksikan bersama, inilah Pertunjukan virtual milenial Pawaris Palamutan. Selamat menyaksikan. Nah, jadi ini lamut kita ceritakan dulu. Asal lamut berasal dari Cina. Dulunya Cina apa? Cina Muang Thai. Nah, Muang Thai itu ya sampai dulu Cina Tartar, memang batasnya halus. Seperti itu. Jadi di daerah Cina ini Muang Thai yang asalnya bukan lamut, saer lamut. Nah, saer aja. Jadi kita dibanjarin ya, malah merakan diubah jadi lamut. Asal jadi lakunya berselanjari lah takutnya lah. Udah awal datu ini sini diamun teh. Nah, jadi diangkat jadi wakil penasehat. Waktu itu aja penyaran Antasari. Nah, itu diangkat jadi wakil penasehat. Kalau sinkron tak kapal. Jadi kapal itu Cina ini membaca air lamut. Kodok itu. Jadi ini barat. Ingat lagi nomor 2 kali kami tentang artinya nih. Uju bahasa Cina kata kami. Caranya wong yong lah. Bahasa Cina caranya sin. Apa udah tuh lah dipakai. Sobat lu baca apa? Ya ini saya lamu di Cina. Saya lamut. Nah, jadi di Cina, lu mau apa? Itu rame ke awal datu. Oh, lu mau ah? Iya datu, kalau lu mau kasih gua, lalu jadi dia datu kalau mau kasih gua, saya nggak bisa bahasa Cina. Tolong salinkan dengan bahasa Indonesia. Lamut itu apa? Nah, jadi ujian Cinanya kalau lamut itu, kalau di sana itu bahasa sana, bahasa lamut deh. Kalau dia dengan bahasa Arab jadinya wah sulit. Kenapa sulitnya? Kamelan kalau bisa kita ini Tuhan lah. Kenapa? La itu kan tiada. Lamut la tiada maut itu mati. Nah berarti Allah Ta'ala yang kada mati. Itu maksudnya jadinya deh. Tapi lamut ini bisa mati. Oh, jadinya awal datu iyalah. Lambai anglo angga singat bang. Itu bahasa Cina. Bahasa Cina lambai anglo angga Cina. Bahasa Cina itu kali obahan
lamut ini. Yang lain bahasa lamut, di bawah lamut kan asal. Maka lamut ini macam-macam bertambah, bisa menambahi arti pengobatan. Pertama, lamut bisa mengobati ayan. Penyakit ayan apa buhut, bahasa kita lah, iyalah, orang berbuhut. Ya kan ada, nah penyakit ayan nih, orang berbuhut, nah bisa lamut menambahi. Yang kedua, orang melupa kasih ampihan. Ini datang membirik, orang melupa nih. Membirik apa dah, kita bahasa banyak itu kasawungan. Lamut menambahi 2 sudah. Yang ketiga, kapuhon dasar bercampur lawan bisa bagus matang celeng kuning. Nah itu lamut kalau menambahi dimandi 3. Nangka 4, apa penyakit nang matanya galak tuh, nyusu gancang, makan gancang kalau jadi awak. Buyu, nah 4 kan buyu. Buyu itu kan bisa dokter bisa nambahi. Kalau ada lamut, udah kena lamut 2 hari waras. Anehnya, apalagi sama lawan sanggawisa deh. Sanggawisa tuh di babutakan ini sok rasanya. Ini sanggawisa namanya. Nangka 3, orang yang lambat belaki. Ini lambat belaki sampai 40 tahun, umur 45 tahun kalau mulai belaki. Itu bahan lamut menambahinya dimandi, dibubus. Insya Allah mau belaki. Paling lawas banget sebulan kena. Ada tuh anak kepingin. Ini lamut. Angka 6 deh lah. Angka 7 sebutin lagi. Nah, lamut bisa menambahi orang tak karena sing gugut. Nah, sing gugut itu banyak karena sakit, megut. Tangis kesian, barang tak ada mau. Nanti dengan lamut bisa menambahi 1 bulan, bawasnya waras total. Kalian mau bisi, apabila ada bisi lakinya apa ya? Hah, mandul. Akhirnya mandul. Jadi itu tambah mandul itu ada pulang. Nah kelanda, interdistrik, sebiji, apalagi susu, lawan madu. Nah 4 macam. Jadi seminggu 2 kali selama 7 minggu. Ini mau mandul dok. Jadi minum besok kan mak belum beli tungas, belum bawa kumur di Hawaii 4 macam tuh minum. Kalau mandul coloknya air mandinya ke encernya ada kental. Jadi itu ketambah lamut yang bisa menambah lamut nih. Atau orang garing meranyau. Nah hendak buka ke darat, hendak buka ke banyu lamut bisa juga menambahi. Insya Allah waras. Nah ini kabar baikannya lamut garing meranyau, maka apa kesurupan lah. Ada orang hendak buka macam jadi datil lamut punya dan garingnya. Tolong danokan dari enggak lalu menyawong aja nya kena. Wayang kudet dan wayang kudet itu yang menambah orang. Ini lamut. Lalu 7 macam lamut bisa mengobati penyakit. Jadi sudah itu pakai saya kita pulang. Ya. Bismillah ini melapangku bilang kata sepangdawat jualan dagang. Katasnya putih salahin mapang tenak manulis tangan bergoyang. Dawatnya titik di atas lapang. Bukan badan kai pandai mengarang, hanya tak ingat di dalam badan. Dimana tadi awal permulaan, kini maknanya pulang.
kupadakan badanku sebagai tupamutan tiada memakai buku atau tulisan, tiada dicetak seperti Quran, jadi dijual dari pasaran, tiada bertajwid seperti Al-Quran. Kesabar ku bawakan dahulu kala zaman yang muda. Saudara-saudari anak tontonan 10 perkara pulang ku bawa akan satu per satu kupadakan. 1 pangkali 2 pangdadayan, 3 pangtukat, 4 ukuran, 5 jarum, 6 kulindan, 7 kompas, 8 padom, 9 juri kulit, nomor 10 dengan aturan. 10 tadi dengan aturan, mananya kena kupadakan. Inilah lamut dahulu kala zaman dewata, lamut sebagai obat tanda bermacam-macam penyakit bisa disembuhkannya. Dahulu kala zamannya Buddha, Tuhan Sang Hyang Nabinya Dewa. Baiklah kini kita mulai bersabut Saidra sebuah negeri. Kotanya tebal selagi pang tinggi, pahit nepang luas sebagai lautan. Air nadanya sebagai caramit, kataknya lebar, alun-alunnya panjang. Bebatu basahnya lambe duri, alinggam cahaya namanya Nagri. Kota palinggam nama Banua, rakyatnya banyak data, kira puluhan juta jika dikira. Dalam kota sangat minyak, banyak rakyatnya tiada terkira, campur aduk di dalam kota. Baik lelaki atau wanita, anak-anak baik pangpai jaka, polisi serdadu segala tentara. Rakyatnya banyak dalam Banua, sangat adilnya di dalam rakyat di dalam kota. Berapa jumlahnya semuanya, rakyatnya banyak dada bagira, sudah dijumlahkan banyaknya semua, campur aduk tadi di dalam kota. Baik lelaki atau wanita, baik anak-anak atau perjaka, polisi serdadu segala tentara, angkatan laut, angkatan udara. Inilah rakyat semuanya 250 juta, itulah rakyat Indonesia. Rajanya dirembah di dalam kota. Siapakah yang jadi raja di dalam kota? Raja bungsu ini namanya Kasunanelam, nama istrinya. Namanya ambil dia data bilang kapal raja sekarang. Kasih sayang pada rakyatnya, begitu juga sama istrinya. Raja bungsu menjadi raja di Banua Pringgang. Raja bungsu orang yang sakti Dijaya Mandraguna di Banua Pringgang. Ini pemulaan Tesa, pembukaan Tesa, jadi Banua Pringgang, rajanya Maharaja bungsu. Ininya Kasunanelam.
menjadi raja di Banua Pelinggam, duduk bersama-sama labinya yaitu Benggalo, asumanelam di atas kursi kemasan di negara Pelinggam. Lalu Raja Bungsu sudah duduk di atas tahta kerajaan. Nih, sisa kemarin menyanakin lah. Jadi ucapkan sebenarnya itu ya Kang Mas pun. Siapa kan ditarik pun. Ading udah ingat apa ngarana. Ini aku melihat lamut adalah lihat selamut babai anu angga singa. Ujian Maharaja Bungsu. Ya ulun pun ulun mencari dia pun. Ini sudah berapa lamanya kada lihat kemana Kakang Selamat pun. Kada berapa lawas Selamat ini muncul artinya ada tuh sampai jauh lebih jauh. Ya ada Bungsu Selamat. Lalu ada Bungsu melambai. Inilah Kakang Lamot, Kakang kemari Lamot. Labe bau menulih. Aja labe melambai sabnya ndak kasih apakah. Labenya bahasa isyarat aja mendiang bisu. Dan di labe. Nah, artinya ini kan itu ke situ. Jadi dia Bungsu. Nah, ada. Oh, ini ada. Oh, dia labut banget. Mau jalan benar dipanggil ada Bungsu sana, ada ke. Dan lambat banaran juga. Oh ya lambat buka aja lambat di bimbe. Jadi bimbe ke makanan. Hah. Iya lambat yang dah bantat saja bahaya. Akan aja. Lalu lambat buka. Lambat itu berarti handap. Terlanjur amnopa enggak sih tinggi orang mah. Buka kali berjalan. Raja Bungsu di Banua Pelinggam. Sampai ketika di hadapan mereka lambat sujud. Aduh, Bapak Bendara Jelamat Inggih Pan. Abdi Pan. Ada apa sampai manggil ulun nang ini pun Jelamat Kakang, Jelamat Inggih Pan. Jelamat di mana aja kan Kakang kah Jelamat hari-hari. Ngantian juga panggil ulun nih, Jelamat. Karena betul mendah jadi raja, sudah lihat karena kampung-kampung. Bosok-bosok. Artinya di desa-desa yang kayak Pak. Tanam-tanaman, pohon bunga, jabat dan jaga. Rakyat susah mesin. Makanya apa pada akan lemah dan kau kata. Ini lemah jalan. Nah itu paham jalan jendong tapi ada di kota nih. Oh berjalan aja lemah dulu masuk kembali nah. Habis itu kemana lagi kan ada jalan beli kembang mas ini. Habis bagaimana kata. Oh bagus banget jalan pun. Selamat dan jadi raja ini jelamat tak ada panah aja ngakak mengeluh. Papang gula naik, kada. Dagangan iwak apa kada dak, kata pahingit aja. Aman sentosa damai pun. Lama syukur bahagia kata inggih. Jadi terpuji sentian pun selama jadi pemimpin di negara Pelinggam ini nah. Ini janglong bunglen nanti puji orang pujian bagus. Om aja. Lah anglo andasinya bagusnya bukan bunga. Ada juga. Nang pintar itu ya minum nang dibuji. Ada bagus tambah bagus ini. Nah, ini Kakang Lamutan. Lamar kemana pun aku kasan mandi Kakang. Ada air pun. Terus ini dalam lega itu. Ya Lamut. Ada kemana-mana sih dulu aja pun mengaji nah. Macam-macam kajian. Aman damai tentram sejahtera. Selama Maharaja Bungsu menjadi raja di Banua Pelinggam, maling perampok tidak ada di negara Pelinggam. Kota Pelinggam aman, rakyatnya banyak bertambah-tambah datangan. Ya ada lagi diceritakan di negara Pelinggam. Maharaja Bungsu adil murah pembayaran harus semah budi pekerti. Mau minta dibayar, mau pinjam-pinjamnya berutang berapa lagi. Ini Maharaja Bungsu kasih sayang pada rakyat nak murah senyum tagur sapa. Adalah Pelinggam aman damai makmuran. Makmur sadaya di negara Pelinggam. Maharaja Bungsu artinya memanggil Raden Kasan Mandi. Insya Allah sambungan di Kasan Mandi. Kasan Mandi yang menjadi raja pulang di Banua Pelinggam.
Sampai di sini kesah Maharaja bungsu karena anak ada laki-laki kasaman bakal mengganti raja. Tiada lagi diberitahukan, tiada lagi cerita dunia Pelingam. Dawat jualan dagang, kertasnya putih selain lapang. Pena menulis tangan pang bergoyang, tintanya titik di kertas lapang. Bukan badanku pandai mengarang, hanya teringat di dalam badan. Hanyar kurait pulang, kuumpamakan talipang dadayan. Tagala ginjil, tagala ginjang, jikalau pendek ku panjangakan, jikalau tegumpal ku bujurakan. Wahai saudara saudari kakanda tontonan, hormat pahlawan di kiri, jua pang di kanan, tua muda nang bungas. Jikalau ada hari ini tesama ngaran, diharap jangan jadi pikiran. Maklum badan ulun sebagai palamutan, tiada memakai buku atau tulisan, tiada dicetak seperti koran, tiada dijual dari pasaran. Tiada bertajwid seperti Al-Quran, hanya kisah ini atau dongengan. Kisah bahari ulun bawakan, dahulu kala zaman dewata. 10 perkara pulang ku bawakan, nanti maknanya ku bulikiakan. 1 pang tali, 2 pang dadayan, 3 pang tungkat, 4 ukuran. 5 jarum, 6 kulindan, 7 kompas, 8 pedoman. 9 teori politik, 10 lawan aturan. Balamut ini lawan aturan, kalau kada seperti orang gagilaan atau seperti orang kasurupan. Kisah bahari ku bawa akan, cerita dulu ku ceritakan. Dahulu itu zamannya Buddha, bertuhan sang yang nabinya dewa. Apakah hendak ia meminta dikabulakan yang Maha Esa? Ayangilah. Baiklah kini ceritakan ku mulai. Tersebutlah sebuah negeri, konon kabarnya zaman bahari. Kotanya lebar, alun-alunnya tinggi, kartaknya panjang tiada terpari. Berbatu pasir nilam diduri, negeri Palinggam ini namanya. Palinggam Cahya ini negerinya. Ini negeri Palinggam Cahya, masih sepi, masih sunyi. Jadi di Banua Palinggam Cahya ini nih, sedikit bana orangnya pian, bisa dihitung lawan jari. Siapa yang tinggal di Benua Palinggam nih? Yaitu Dewa Awang Slenong. Nah, Dewa Awang Slenong nih tinggal berdua aja lawan bininya, lawan rabinya.
ngaran bininya nih Raden Galuh Siti Mulia. Dewa Awang Slenong nih kada bisi anak masih sampai sekarang. Makanya berdua aja di mahliganya tinggalnya. Lama kelamaan tinggal di mahligai, Awang Slenong bersemara hatinya. Awang Slenong kemudian turun keluar dari mahligai. Tiba-tiba kedatangan sebuah burung. Burung tersebut turun menukik menuju atap dari mahligai. Kemudian hinggap di sana. Kemudian ada sebuah suara yang mengiau Awang Slenong nih. Hei Dewa Slenong. Takajut Awang Slenong. Kenapa? Karena di hutan ini kan karena lebih banyak orang berdua aja tinggal. Tapi ada suara yang mengiau. Sudah kayak itu suaranya kada mirip pulang lawan bini Awang Slenong. Bini Awang Slenong kan suaranya lembut, manis. Sedangkan suara yang ini mengiau nih lebih kasar, lebih kayak maskulin gitu, lakian suaranya. Kemudian suara tadi mengiau lagi. Hei Dewa Slenong, ikam sudah mendengar kabar lah. Mencariai lagi Awang Slenong nih, melihati. Pas melihati ke seliling, sekalinya yang bersuara tadi itu burung. Burung yang bersuara tuh ngarannya burung Paksih Manyura. Oh, jar Awang Slenong itu kayak yang bersuara dari tadi itu. Empat takun Awang Slenong nih. Ada kabar apa? Melanjutkan pulang burung Paksih Manyura tadi. Ada kabar kalau di Hayangan Suralaya ada berbagi wawarisan. Bingung pulang Awang Slenong. Apa kaitannya lawan aku? Ujar Awang Slenong. Ada kaitannya. Ikam waris, ujar burungnya. Ikam keturunan dewa juga. Oh ih, ujar Awang Slenong. Kalau kayak itu, aku hendak pamit dulu lawan biniku hanya ke Hayangan Suralaya. Awang Slenong pun kemudian kembali lagi masuk ke dalam mahligai. Kemudian mengiau bininya. Ading, Awang Slenong mengiau bininya. Inggih pun, bininya menjawab. Ading, kakang hendak tulak dulu, hendak ke Hayangan Suralaya. Inggih pun, tapi pian ada apa gerangan jadi hendak tulak ke Hayangan Suralaya? Kakang hendak tulak ke Hayangan Suralaya, hendak mengambil warisan. Kakang ini waris juga karena keturunan dewa. Inggih pun, asal pian kada lawas meninggalkan ulun di sini, sapi ulun kena berdiam sorangan di mahligai kayak ini. Tanang ding, kakang nih dapat warisan pasti kembali lagi ke mahligai. Setelah pamit lawan bininya, Awang Slenong pun pergi menuju Hayangan Suralaya. Awang Slenong terbang ke Hayangan Suralaya. Sampai di Hayangan Suralaya nih, Awang Slenong melihat ada bertiga nang menjagai di Hayangan Suralaya. Nah, sebujurannya lah, nang bertiga nih bersaudara juga lawan Awang Slenong berkeluarga. Jadi awal mulanya tuh nang bertiga Samyang Manumaya, Samyang Manikmaya, Samyang Ismaya terbentuk dari sebuah intalo ujar kita tuh. Jadi Samyang Manumaya terbentuk dari kulit telurnya togok. Kalau Samyang Ismaya terbentuk dari putih telurnya. Nah, sedangkan Samyang Manikmaya terbentuk dari kuning telurnya. Nang mana nang menjadi Awang Slenong? Nang menjadi Awang Slenong nih adalah banyu. Banyu nang ada di dalam intalu tersebut. Jadi banyu tersebut tuh gugur ke bumi, kemudian tertangkap di daun keladi ujar kita. Kemudian mangkunung.
Lawas kelawasan banyu tersebut tuh berubah wujudnya menjadi manusia. Nah, iya ini pengenang menjadi awang selenong nih. Awal-awal tuh awang selenong kada tahu juga ngaran siapa. Jadi betaku naik. Oh, siapa aku nih? Mana mamaku? Mana abahku? Kemudian terdengarlah sebuah suara. Hei putraku, kuberi nama engkau Dewa Awang Selenong. Awang tuh maksudnya langit, jatuh dari langit. Nah, sedangkan selenong tuh kan gugur tadi tuh berbunyi teng. Nah, makanya ngarannya Dewa Awang Selenong. Kita lanjutkan ulang kisahnya. Awang Selenong tuh melihat tadi ada batiganang menjegai di hayangan Suralaya. Kemudian mengiaulah Awang Selenong. Hei kalian bertiga, aku datang ke sini hendak meminta wawarisan, hendak menuntut wawarisan juga. Kemudian Samyang Ismaya pun menjawab dari panggilan Awang Selenong tersebut. Siap baik Kamjer. Datang-datang waninya langsung minta wawarisan. Kami ini bertiga aja bersaudara, kada ada lagi keluarga yang lain. Dilanjutkan pulang lawan Awang Selenong. Aku ini datang ke sini diperintah oleh Sang Yang Tunggal. Makin mengaras lagi Samyang Ismaya nih. Siapa garang ikam sebujurnya datang ke sini wani-wani banar langsung minta wawarisan. Melanjutkan pulang si Awang Selenong. Aku nih ujar Awang Selenong datang ke sini kada minta wawarisan gawian, tapi ndak minta hartanya aja. Makin sangit Ismaya nih. Nah, kalau kayak itu loh, ikam hendak minta warisan, lawan dulu kami bertiga nih. Amunnya ikam, kau mengalahkan kami bertiga, hanya ikam boleh mengambil warisan di sini. Samyang Manikmaya kemudian turun ke persahabatan besar. Kemudian diikuti oleh Awang Selenong yang juga turun ke persahabatan besar. Samyang Manikmaya dengan Awang Selenong berhadapan satu sama lain. Kemudian Samyang Manikmaya menyasar. Samyang Manikmaya kemudian menangkap lawan Awang Selenong. Awang Selenong menghindar. Awang Selenong kemudian menampar lawan Samyang Manikmaya. Samyang Manikmaya menangkis serangan Awang Selenong. Habis ditangkis Samyang Manikmaya ini pulang menampar lawan Awang Selenong. Kemudian Awang Selenong terkena tamparannya. Awang Selenong pulang membalas lagi, menangkap awak Samyang Manikmaya. Kemudian dihampaslah awak Samyang Manikmaya nang ini. Samyang Manikmaya merasa kesakitan. Kemudian Samyang Manikmaya membaca mantra, mengubah tubuhnya menjadi naga putih sekar jenadri. Naga putih tersebut berkeliling di persahabatan besar. Kemudian menghantam Awang Selenong dengan ekornya. Awang Selenong pun terlempar sejauh 1 biji gunung jauhnya. Kurang ajar nih ujar Awang Selenong. Awang Selenong kemudian berbulik lagi ke hayangan Suralaya dengan 3 lompatan. Kemudian sampai di sana Awang Selenong langsung melanjutkan lagi menyerang ke Samyang Manikmaya. Menampar pulang Awang Selenong ini ke Samyang Manikmaya. Takana tamparannya. Kemudian Awang Selenong menangkap lawan Samyang Manikmaya. Dihampas lagi Samyang Manikmaya. Bagian dihantam, bagian ditendang, bagian dipukul ujar kita. Kemudian Samyang Manikmaya akhirnya melihat kesempatan. Maka Samyang Manikmaya pun menangkap batis Awang Selenong. Kemudian dihampas lagi Awang Selenong. Awang Selenong pun terpatak sejauh 7 lapis bumi. No pian, luar biasa benar kekuatan Samyang Manikmaya lawan Awang Selenong nih. Karena Awang Selenong nih sudah terpatak loh. Kemudian Awang Selenong membaca mantra, mengubah tubuhnya menjadi ular tadung kumbang. Awang Selenong kemudian terlempar 1 biji gunung jauhnya.
Kurang ajar nih, ujar Awang Slenong. Awang Slenong pun kembali lagi ke Hayangan Suralaya dengan 3 lompatan. Sampai di Hayangan Suralaya, Awang Slenong langsung menyerang lagi ke Samyang Manikmaya. Awang Slenong menampar ke Samyang Manikmaya. Samyang Manikmaya terkena tamparan. Samyang Manikmaya kemudian ditangkap pulang awaknya lawan Awang Slenong. Dihampas lagi lawan Awang Slenong. Bagan ditendang, bagan dipukul, bagan ditampar lah, ujar kita. Kemudian Samyang Manikmaya melihat ada kesempatan. Ditangkaplah batis Awang Slenong. Kemudian ditarik, tahampas Awang Slenong nih. Awang Slenong pulang dipatahkan lawan Samyang Manikmaya sejauh 7 lapisan bumi jauhnya. Kemudian Awang Slenong nih menyatakan pengajarannya, membaca mantra, kemudian mengubah tubuhnya menjadi tadung kumbang. Tadung kumbang tersebut naik ke atas lagi, menyerang Samyang Manikmaya, mengikut Samyang Manikmaya. Nah, Samyang Ismayani nang melihati, berpikir juga melihat Awang Slenong ini pina sakti banar. Oh iyalah, bujur orang nih, kadang mengaku-ngaku dewa aja. Dasar bujur nih, keturunan dewa juga pina sakti banar orangnya nih. Nah, karena melihat Samyang Manikmaya nih sudah kewalahan melawan Awang Slenong, Samyang Ismaya, Samyang Manumaya turun juga membantu Samyang Manikmaya. Kemudian mengerubuti lawan Awang Slenong. Walaupun Awang Slenong ini dewa, kada kawa juga melawani, karena nang bertiga nih dewa juga. 3 lawan 1, kada kawa, kada kuat juga Maka Awang Slenong pun memutuskan untuk pergi kembali ke bumi, melarikan diri, karena kawa melawani lagi sudah kuyuhan lah. Awang Slenong pergi kembali ke bumi. Awang Slenong rasa dendam hatinya. Awang Slenong kemudian turun di sebuah gunung yang tidak bernama. Di hati Awang Slenong hendak membalas dendam lagi Awang Slenong. Awang Slenong sakit banar. Kada ingat lagi Awang Slenong lawan janjinya lawan bininya. Padahal kan Awang Slenong berjanji lawan bininya kalau inya hendak berbulik ke Mahligai di Benua Palinggam, walaupun kada dapat bawa warisan. Tapi karena Awang Slenong ini sangit lagi dendam, kada berbulik ke Benua Mahligai, ke Benua Palinggam Cahya. Awang Slenong kemudian hendak betapa meminta kekuatan lawan Samyang Sukmaswara. Awang Slenong meminta kekuatan untuk membalas dendam, hendak menggantikan nang bertiga tadi, kedudukan bertiga tadi. Nah, karena niat Awang Slenong ini salah, hendak membalas dendam, habis pulang kada menepati janji lawan bininya. Jadi Awang Slenong nih lainnya diberi kekuatan, malah dikutuk lawan Samyang Sukmaswara. Awang Slenong nang buduk tadi, lawas-lawasan tubuhnya mulai berubah pian, berurat di awaknya. Kemudian berbentuk lagi, berubah jadi yang kayak kayu. Kulit Awang Slenong berubah jadi kayu, berubah ulang habis jadi pohon. Berakar, beranting, berdaun. Habis itu pulang lawas bana beratus-ratus tahun, pohon nang tadi itu berubah ulang bentuknya. Dari pohon beratus-ratus tahun jadi pohon raksasa, berubah pulang menjadi ular. Kenapa berubah jadi ular? Karena pohon tadi itu sudah gonol banar saking baratnya, rabah. Pas rabah tadi berubah wujudnya. Ular nih pulang setelah beberapa tahun pulang, tumbuh tanduknya pulang, berubah pulang jadi naga. Naga nih saking gonolnya awaknya, kulitnya berubah lagi pian. Kulitnya berubah menjadi kayu lagi, kemudian menjadi kapal. Maka berubah menjadi kapal naga belimbur. Nah pian, ulun ini kan sebagai anak SMA juga nang tahulan pelajaran kimia, fisika. Pas ulun pertama kali mendengar kisahnya nih Jin, ulun bingung juga.
Siapa awalnya manusia berubah jadi pohon, berubah jadi ular pulang, berubah jadi naga pulang, akhirnya berubah jadi kapal. Bingung ulun memikirkan siapa jadinya, rumus kimianya siapa, rumus fisikanya siapa. Nah, ngarannya ini dongeng kalau. Kembali lagi ke ceritanya. Kemudian pas berubah menjadi kapal naga belimbur nih, dilepaskan juga 3 roh di sana. 3 roh ini adalah Samyang Lingit, Samyang Sitak, lawan Samyang Gembung. Bertiga ini adalah Labai, Anglung, Anggasinga. Habis itu pulang, bertiga nih bingung ay, tiba-tiba aja muncul di dalam kapal nih. Memerhatikan kapal nang gonol benar ukurannya pian. Gonolnya seapa? Munya diukur lah. Gonolnya itu yang kayak pulau kembang ukurannya. Gonol benar lo. Layarnya aja sampai ke langit tidak kelihatan. Bingung ay Labai ini. Kemudian benar Labai. Gonolnya ini kapal ampun siapa, ujar Labai. Menjawab ay si Anggasinga. Ikam nih, bapak ikam petakun. Kita kalau nang tinggal di sini nih, kita bertiga aja berarti ini kapal ampun kita. Petakun pulang si Anglung. Amunnya nih kapal ampun kita, bapak kita di sini. Kereda makanan, kereda minuman, hendak kelaparan kah kita di sini? Pas bertiga nih asik berpendar, ada pulang suara dari lain. Suaranya nyaring berpendar, bersuara. Hei Labai, Anglung, Anggasinga, pergilah kalian menuju matahari pajah. Carilah negeri Palinggam. Habis tuh mendengar nih, bingung si Anglung. Mendengar labuhan kam, suara tadi. Ayu hajar Labai. Kita 4 aja suara tadi. Kita tulak ke sana. Maka keluarlah Labai, Anglung, Anggasinga nih dari kapal tersebut. Kemudian menuju ke barat, ke matahari pajah menuju benua Palinggam. Labai, Anglung, Anggasinga keluar dari kapal. Labai, Anglung, Anggasinga berjalan di hutan. Labai, Anglung, Anggasinga berjalan berjam-jam, jauh barang berjalan. Setelah sekian lama, singkat cerita, akhirnya sampailah Labai, Anglung, Anggasinga nih di benua Palinggam. Tapi Labai, Anglung, Anggasinga ini bingung. Kenapa? Kan ngarannya benua tuh seharusnya banyak orang yang tinggal di sana. Tapi Labai ini kadang melihat orang yang tinggal di sana. Betakun aja lawan berdua nih Labai ini. Inilah ngarannya benua Palinggam tuh. Kenapa? Karena ada orang di sini, ujar Labai. Menjawab ay Anggasinga nih. Kita cari aja dulu. Kalau pindah ketemu kena rumah apakah ya. Kemudian batarus lagi Labai, Anglung, Anggasinga nih berjalan. Kemudian ada melihat rumah Mahligai. Sabiji aja di sana. Nah, ya Anggasinga, kita datangi ke sana gin. Pas berparak ke sana, ada 2 orang pemuda keluar pulang dari sana. 2 orang pemuda ini adalah Raden Bungsu lawan Indrabayu. Raden Bungsu nang ading, Indrabayu ini kakaknya. Labai pun berhancap mendatangi lawan Raden Bungsu lawan Indrabayu tadi. Aduh, Bapak Bandara. Bingung si Indrabayu. Inggih paman, pian ada apa datang ke sini? Ini ujar si Labai, ulun datang ke sini hendak mencari gawian. Kayak itu kah? Ujar Indrabayu. Pian datang dari mana gerang paman? Kami ini, ujar Labai, datang dari gunung juga. Jadi ulun nih mohon ampun, mohon maaf kalau pina sifat ulun ini ada yang salah. Karena ulun ini orang pedalaman. Karena tapi tahu lawan yang kayak itu. Inggih paman, ujar Indrabayu. Nah, kemudian Raden Bungsu ini pulang membisiki lawan kakaknya. Kita terima aja gin Kang. Kita kadeda juga orang di sini.
Banyak orang ada apa-apa juga di sini. Nah, habis itu menjawab Pak Indrabayu lawan Labai ini. Inggih, kalau kayak itu pamanai, kami terima pian gini sini, selajar membantu di sini juga. Alhamdulillah, ujar si Labai. Maka lawas-lawasan akhirnya bumulai begawi Labai Anglung Angga Singa nih. Labai Anglung Angga Singa disuruh menebang pohon, ada menebas rumput juga. Habis itu pulang ada disuruh juga menanam padi-padian, menanam tanaman. Lama kelamaan benua Palinggam nih semakin subur, semakin gonol bentuknya. Tanaman-tanaman yang ditanam tadi itu tumbuh cepat benar pian, subur benar pian tanahnya di sana. Kemudian tersebarlah kabar dari mulut ke mulut kalau benua Palinggam nih tanahnya subur, kemudian nyaman pulang di sana pian. Karena dari mulut ke mulut akhirnya menyebar jauh benar pian. Orang datang anai ke benua Palinggam nih. Mulai datang orang berduyun-duyun ke benua Palinggam. Lawas-lawasan setelah bertahun-tahun, benua Palinggam nih akhirnya mulai ramai. Banyak orang yang tinggal di benua Palinggam nih. Kemudian Labai ini diskusi lawan Anglung lawan Angga Singa. Salah kita nih, ujar Labai. Di hati teh, kita sudah banyak banau rakyat nih. Kadada lagi nang memimpin di sini. Menjawab Angga Singa. Nah, aku ada ide nah. Kalau kayak itu kita angkat ja berdua tadi, si Raden Bungsu lawan Indrabayu menjadi raja salah satunya. Kemudian Anglung menjawab, kalau gitu kita bersuara gin lawan Sidien. Maka Labai Anglung Angga Singa pun menghadap kepada Raden Bungsu lawan Indrabayu. Aduh, Bapak Bandara. Inggih, Paman, ujar Indrabayu. Ini nah, kita sudah berisi banyak bana rakyat, tapi kadada lagi raja nang memimpin di sini. Ulun ada saran supaya salah satu dari buhan pian berdua nih diangkat jadi raja. Kemudian mendengar kayak itu tuh, Indrabayu lawan Raden Bungsu nih berdiskusi berdua. Setelah berdiskusi beberapa menit, akhirnya diputuskanlah kalau Raden Bungsu hendak jadi raja. Kenapa? Karena Indrabayu ini hendak membulik ke benua Masir, hendak mendatangi bininya di sana. Inggih, ujar Labai. Kalau kayak itu, kita kiawi dulu masyarakat. Kita resmikan Raden Bungsu untuk menjadi raja. Nah, maka Labai Anglung Angga Singa lawan si Raden Bungsu pergi ke alun-alun membawa gong besar. Kemudian mengiau rakyat-rakyatnya. Rakyat-rakyat benua Palinggam, berkumpul semuaan, berkumpul semuaan. Akhirnya berkumpulan semua rakyatnya. Ada apa Paman? Ada apa Kai? Ujar rakyatnya. Kemudian menjawablah si Aba ini. Kita nih sudah berisi banyak benar rakyat loh. Kalau kayak itu, aku hendak mengangkat Raden Bungsu menjadi raja. Setuju aja lah rakyatnya. Setuju Paman, rakyatnya menjawab. Nah, kalau kayak itu, resmi sudah benua Palinggam nih dirajai oleh Raden Bungsu. Nah, kayak itu Pang, awal mulanya Raden Bungsu menjadi Raja Bungsu. Lama kelamaan benua Palinggam nang ini, benua Palinggam semakin makmur lagi. Setelah Raja Bungsu menjadi raja, benua Palinggam tambah makmur. Rakyatnya sejahtera semuaan. Maka kabar tuh semakin banyak kalau benua Palinggam tuh
tanahnya subur, negerinya makmur. Dasar benua Palinggam, tanahnya subur, negerinya makmur. Tanahnya subur, amun hari ini ditanami padi, jagung, kacang, lawan lain-lain, esoknya langsung tumbuh pian. Rakyatnya pulang makmur pian. Kadada yang di sini nang sangsara rakyatnya. Maling perampok kadada jua. Rajanya pulang kasih sayang dengan rakyatnya. Umpamanya amun rakyat nih lagi sakit perlu duit, raja bungsu nih meminjami aja duit lawan rakyat. Jadi pokoknya nyaman bener tuh pang pian tinggal di benua Palinggam Cahya nih. Akhirnya benua Palinggam Cahyanya nih jadi berkembang benar setelah dirajai oleh Raden Bungsu. Kemudian setelah bertahun-tahun, setelah 30 tahun Raja Bungsu menjadi raja, benua Palinggam nih semakin banyak rakyatnya. Rakyatnya banyak benar berduyun-duyun di dalam benua Palinggam nih. Kadang kalau terhitung lawan jari sudah beribu-ribu rakyatnya, berjuta-juta bisa sampai pulang. Banyaknya rakyat bukan kepalang, separati samut digantar sarang, separati wanyi dipuai sarang. Sugihnya raja tiada terkira, bermacam-macam baisi harta. Amas, perak, intan, kancana, baisi gamelan, sasaran dina, baisi minyak, baisi payung mahadaluna. Baisi minyak kekabalan tuniyak tala, ikat pinggang naga tersanta. Rajanya sakti tiada terkira, asat titisan Wisnu Dewata. Jadi pian benua Palinggam nih rajanya tuh kaya bener Raja Bungsu nih. Banyak bener baisi harta. Kemudian rakyatnya makmur semuaan di sini nih. Jadi negara-negara lain tuh segan lawan negeri Palinggam Cahya nih. Karena saking saktinya Raja Bungsu nih. Raja Bungsu nih sakti benar. Karena dia nang waninya raja lain lawan Raja Bungsu. Nah, kemudian kenapa benua Palinggam nih dingarani negeri Palinggam Cahya? Karena negara Palinggam nih amunya dilihat dari jauh tuh saking banyaknya harta jadi nang kayak bercahaya pian kelihatannya. Karena saking banyaknya harta tadi. Kemudian dari satu mulut ke mulut lainnya, dari 1 ke 10, dari 10 ke 100, dari 100 ke 1000, maka diresmikan naik negara Palinggam nih dinamai Negeri Palinggam Cahya. Kada banyak bisa harta aja pulang pian. Di negara Palinggam Cahya nih ada juga keamanannya luar biasa. Ada prajurit nang berjaga di mana-mana. Makanya kada maling, kada perampok pian. Tapi pian, walaupun negara Palinggam nih negaranya makmur, habis itu rajanya sakti, aman banar pulang di sana, masih ada aja lagi masalah pian. Raja Bungsu selama 30 tahun menjadi raja nih kada baisi anak. Padahal sudah lawas bana kawin, sudah lawas bana nikah. Jadi Raja Bungsu nih rancak malam-malam tuh merenung. Umailah, aku nih sudah lawas bana menjadi raja, kada baisi anak ja lagi. Kenapa? Karena amunya aku baisukan meninggal. Siapa nang menggantikan aku jadi raja? Kemudian pas Raja Bungsu ini lagi merenung, ada nang mengiau lawan Raja Bungsunya. Aduh kakang, ulun boleh masuklah ke dalam. Iya ding, masuk aja.
Nang Bangiao tadi itu adalah bini dari Raja Bungsu. Ngaran bini Raja Bungsu ini adalah Raden Galuh Kasumanilam. Kenapa ding? Jika masih belum guring di jam segini? Ini nah kakang, ulun nih bingung berpikir. Kita nih sudah lawas bana menikah, masih belum lagi bisi anak. Kiapa kena amun bisukan kita mati? Siapa nang bajaga rakyat kita? Siapa yang menggantikan kita menjadi raja? Aduh kakang, kiapa kita nih sampai sekarang kada bisi anak? Nah, kalau kayak itu kita kio tabib jagin supaya kita langsung tahu di mana masalahnya. Kemudian baisukan harinya Raja Bungsu nih mengiau lawan Labai Anglung Agasinga. Labai Anglung Agasinga pun menghadap kepada Raja Bungsu. Aduh Bapak Bandara, ada apa ulun dikiau kasini? Paman, pian hakunlah disuruh. Inggih, ulun sebagai panglima di sini hakunja amunnya diperintah oleh pian. Nah, kalau kayak itu cariakan tabib kasini. Siap Raja Bungsu. Kemudian Labai Anglung Agasinga pun pergi berkeliling di Banua Paninggam nih, di negeri Paninggam Cahaya nih, mencari tabib. Kemudian setelah beberapa lama terkumpullah 40 tabib. 40 tabib tersebut kemudian menghadap kepada Raja Bungsu. Wahai Raja Bungsu dan Ratu, ini sebuah kehormatan bagi kami untuk bertemu dengan kalian. Kalau kayak ini, apa yang pian hendak dari kami? Habis itu pulang Raja Bungsu menjawab, kayak ini tabipai, kami ini sudah lawas pada menikah. Kenapa belum biasi anak? Habis itu pulang, kalau kayak itu, ujar tabib, siapakan dulu baras kuning lawan makanan-makanannya, gesan memulai ritual. Kemudian disiapakanlah makanan-makanan lawan baras kuning, dimulailah ritualnya. Macam-macam pian kelakuan tabib nih. Waktu meramal nih, ada nang bapijim sebelah matanya, ada nang berdiri pakai satu batis, ada nang bati harap. Macam-macam kelakuannya. Tapi setelah beberapa saat, terbangun semuaan, takajud semuaan. Kemudian melapor kepada Raja Bungsu. Aduh Raja dan Ratu, kami kada kau madahi alasan kenapa buhan pian kada kau bisi anak. Karena misalnya kami memadahi, ilat kami hancur, mata kami buta. Yang kami dapatakan, pian harus mencari pulang lawan tabib yang lebih sakti daripada kami. Tabib yang setara lawan dewa. Nah, sampai di sini dulu ulun bakisah. Misalnya hendak tahu pulang lanjutan dari kisah nih, tiap Pak Raja Bungsu isi anak pulang kena supaya kau isi anak. Kia ulun lagi ya nak. Ayangilah jam racak lalu mengambar disih, sarang samut mengambang ke atas. Ulun hendak minta permisi, terbangnya lamut hendak ulun lapas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa? Habar buhan pian berataan. Mudahan baik-baik aja lah. Ulun di sini hendak balamut. Samalam sudah belajar lawan Bapak Gusti Jamhar Akbar. Karena ulun masih belajar, ulun mohon maaf banar kalau ai kaina ada tak salah. Mudah-mudahan kita kawa berdapatan pulang.
hari ini di layar kaca, insya Allah kaina di dunia nyata. Ulun mulai haja langsung lamutnya lah. Minta doanya ulun, Ferdi Irawan dari Sentra Tasik, Universitas Lambung Mangkurat. Ayangilah Bismillah pang ini mula ku bilang, kartas pang dawat jualan dagang, kartasnya putih salahin lapang. Pena menulis tangan pang bergoyang, tintanya titik di kertas lapang. Bukannya ulun pandai mengarang, hanya teringat di dalam badan. Hanyar kurait pulang, kuumpamakan tali dadayan. Tagala gincil, tagala gincang, ganjilwan ganap ku sambatakan. Jikalau pendek ku panjangakan, jikalau tergumpal ku bujurakan. Wahai anak ndak, saudara saudari, tontonan baik talaki atau perempuan, jantan batina janda parawan. Jikalau ada hari ini tasamangaran, diharap jangan jadi pikiran. Maklumlah ulun sebagai palamutan, tiada memakai buku atau tulisan, tiada dicetak seperti Quran, tiada dijual dari pasaran. Tiada bertajwid seperti Al-Quran, hanya kisah ini atau dongengan. Kisah bahari ku bawakan, dahulu kala zaman dewata. 10 perkara pulang ku sabutakan, nanti maknanya ku pacahakan, satu persatu ku bawakan. 1 pang tali, 2 pang dadayan, 3 pang tongkat, 4 ukuran, 5 jarum, 6 kulindan, 7 kompas, 8 padoman, 9 teori politik, nang 10 lawan aturan. Balamut ini lawan aturan. Kalau kada seperti orang gagilaan atau seperti orang tu kasurupan. Kisah bahari ku bawa akan, bujurkah ini atau tidak, benarkah carita atau dusta. Dahulu kala zaman dewa tak, bubuhan sang yang nabinya dewa. Apakah hendak inya meminta, dikabulakan nang Maha Esa. Ayangilah, marilah kita mulai saja. Ini pang ceritakan ku mulai. Konon kabarnya zaman bahari, tersabut pang cerita sebuah negeri. Kotanya tebal, tanahnya tinggi, alon-alonnya lebar tiada terpari, berbatu pasir nilam biduri.
Rakyatnya banyak tiada terbilang, seperti pangsamut dibuai sarang, seperti tawon dibuai sarang. Rakyatnya banyak dalam benua, mondar mandir kasini sana. Tak carita sebuah benua, apa nama benuanya itu? Nama negeri Palinggam Cahya. Negeri nang makmur, aman sejahtera. Tiada maling, tiada rampok wani memasukinya. Kaya akan sumber daya alam lawan manusianya. Baisi tambang, perak, wan, intan, emas, jua, lah batu bara. Siapa nama itulah rajanya? Nama rajanya itu Raden Bungsu dibari nama. Raden lah Bungsu dibari nama. Rajanya bungas tiada terkira, awaknya gagah kaya Garuda, lamun baparang nang kaya singa, tombak wan kapak jadi sanjata. Dikenal benar seantero dunia, karena itu pangkabijaksanaannya. Raden lah Bungsu dicintai oleh rakyatnya, karena sidin murah senyumnya. Pemberian kada palit lawan hartanya. Baisi bini bunga sarupa, Kasumanilam itu namanya. Bungasnya Kasumanilam itu tiada terkira, sepertilah itu bidadari surga. Lawanlah itu putri Kasumanilam nang jadi ratunya raja. Bungas manis lawan langkarnya, tak tutup semua auratnya. Kakamban habang manutup kepala. Bakambang goyang bagalang batis, anak rambutnya malintang wilis, alisnya rapi kayak batulis, bagaikan bulan sahiris. Tapi sayang seribu sayang, di tengah kemakmuran negeri Palinggam Cahya, di tengah jua baisi raja sidin tu yang Raden Bungsu tadi nang bijaksana luar biasa, lawan ratunya nang cantik jelita. Ada sayang seribu sayang pun. Apa nang disayangkan itu? Batahun-tahun, bapuluh-puluh tahun Raden Bungsu lawan Kasumanilam tadi manikah. Tapi kada bisi jua sidin nih nang pacangan menerusakan tahta negeri Palinggam Cahya. Raja Basadi lawan bininya. Adi mas, sadih hatiku. Kita berpuluh-puluh tahun sudah menikah, tapi belum baisi keturunan kita pun. Padahal sudah kita berusaha setiap malam. Inggih pun jar adingnya tadi, jar putri Kasumanilam. Lun jua sudah berusaha raja ai. Tapi
ulun juga kada tahu kenapa kita masih belum diberi keturunan. Lalulah rajawan ratu mengiyawakan panglimanya ini yang ada 3. Itu pang bernama Labai Anglong Wan Anggasina. Labai Anglong Anggaksina kasini kamari pun. Lalu Labai Anglong Wan Anggasina tadi langsung buka-buka menghadap karena dikiau raja tadi. Buka-buka. Itu Labai Anglong Wan Anggasina. Kenapa raja mengiau kami bertiga? Kami siap menerima perintah raja. Kakang Labai, Kakang Anglong, Kakang Anggasina. Sedih hatiku ini. Negeri kita ini sudah makmur santosa. Sudah dikenal seantero dunia. Sudah famous juga di Instagram lawan di jagat maya. Tapi sedih hatiku kakang. Mbah, kenapa nih jar Labai Anglong Anggasina? Rasa-rasanya jalannya pemerintahan pian nih bagus-bagus saja. Gula-gula kada naik, baras kada naik, apa-apa kada naik. Lawan kadida jua orang yang bersuara yang di penjara. Rasa bagus-bagus saja pemerintahan pian nih. Ujar Labai tadi menyahuti. Inggih pun, bujur pian. Pemerintahan kita nih sudah bagus pun. Tapi pun, aku nih ujar raja bungsunya. Sudah toha pun. Sudah bajanggut putih pun. Sudah bauban juga kepala kopon. Tapi kadida bisi lagi aku nih. Seorang putra mahkota nang pacangan melanjutkan pemerintahan negeri Palinggam Cahya. Inggih pun kami juga sadih mendengarnya itu, ujar Anglong tadi menyahotiakan. Kami gin hendak juga pian isi keturunan supaya piannya nyaman juga ya kalau istirahat tadi di kerajaan di Mahligai tadi, supaya ada nang menerusakan pian nih, menerusakan pemerintahan pian yang bagus banget nih. Inggih pun, maka dari itu kuperintahkan kalian bertiga. Lalulah raja memerintahkan Labai Anglong Wan Anggasina untuk mencari tabib di sekitar negeri Palinggam Cahya. Lalu langsung aja nih Labai Anglong Wan Anggasina mau makan nih di negeri Palinggam Cahya. Pakumpulan. Ada berita nih, ujar raja Raden Bongso. Ujarnya si Labai tadi Anglong Wan Anggasina. Kesana kemari buahnya baca carian. Diumumkan gasan seluruh rakyat negeri Palinggam Cahya, terutama tabib-tabib nang sakti mandraguna. Wayah ini raja baca carian orang nang bisa mengobati ini penyakit raja. Barang siapa nang bisa mengobati penyakit raja ini, maka akan diberi harta tahta lawan Anselma. Oh, ujar Anselma, ujar si Labai tadi bagaya. Maksudnya tadi toh wanita tadi toh. Wanita selir-selir, mbah toh kayak pembantu-pembantu di kerajaan nang bungas-bungas toh bakal diberiakan lamun ada tabib nang bisa menyembuhkan penyakit raja nih, yaitu kamandulan yang berdua laki bini nih. Nah, mendengar itu gampar ini seluruh negeri Palinggam Cahya nih. Oi, adakah Jar nang kau mengobati penyakit raja nih? Imbalannya gono lalu, harta, tahta, lawan binian tadi, wanita, semuanya diberikan raja Jar. Maka raja ini sugih banget, sugih pada Haji Isam bisa, han ya. Nah, itu toh. Nah, jadi para tabib-tabib ini mau kumpulan nih. Singkat cerita, para tabib yang ada di negeri Palinggam Cahya
tak kumpul semuanya, yaitu 100 tabib itu jumlahnya. Lalu di hari itulah acara, seluruh tabib mencoba mengobati penyakit raja. Banyak kan nih tabib sudah berkumpulan ya lo, 100 buting yang datang tuh. Karena hendak tadi rajanya bisi anak, supaya juga tadi rajanya ini bisi keturunan, hendak mengobati tadi. Tabib yang pertama datang. Wahai tabib yang pertama, tolongi ulun. Mudahan dengan kesaktian pian kawa ulun lawan putri Kasumanilam niba isi anakan. Inggih pun, ulun cobai dulu raja lah. Lalu tabib yang pertama tadi tuh melihati nih, membaca-baca mantra dulunya. Kayak menerawang-nerawang kayak itu nah. Bah, kada kawan nih jar tabib pertama. Nih ngalih banar nih, ganal banar orang namanya longkop di bini pian nih jar. Jar tabib yang pertama, kada kawannya, kada mampu, kada sanggup sekalinya jar. Bah tuh datang pulang yang kedua, ketiga, keempat, kelima. Mengobati pulang nih, menjapai-japai ya lah, diurut-urut rajanya. Di mana nih letak penyakitnya nih? Bah tuh, bapak takunai nih si rajanya. Buhan tabib, adakah aku nih sial atau cilaka? Tolong yakan pun, dibuang yakan pun, sial wan cilaka nang aku yang di sini. Sakalinya kada kawa jua. Sampai 40 hari 40 malam nih mengobati si raja nih. Kadida nang bisanya hantia. Rupanya sakit raja nih gono benar sakoleh. Singkat cerita, 100 tabib yang ada di negeri Palinggam Cahya, kadida nang mampu mengobati penyakit raja. Lalulah raja badua bininya melakukan ini pembicaraan seperti ini adanya. Adimas, aku menangis melihat pang ini nasib di kita. Mungkin nam kada kawa baanakan lagi kita nih badua. Seluruh tabib jua kadida nang mampunya maobati penyakit kita. Menangis berdua si Raja Raden Bungsu lawan Putri Kasumanilam tadi. Titik banyu matanya. Karena tadi sudah berusaha sakaras mungkin tadi mencari tabib, sekalinya kadida jua nang kawa mengobati. Lalu ada kabar burung. Ujar kabar burung nih. Kabar burungnya nih burung gaib. Sekalinya, oh Raja Raden Bungsu, hendakkah ikam bisa sambuh dari penyakit ikam nang kamandulan itu? Inggih pun, dari mana nih suaranya? Jar Raja Raden Bungsu tadi mencari. Ternyata ada burung sakti tadi nang mengiau. Lalu mendengarkannya si raja nih. Lalu jar burung, amunnya ikam hendak baisi anak, ada itu orang nang sakti mandraguna luar biasa. Datonya dato paralah itu nang baisi ilmu dunia. Siapa namanya itu? Jar burung, jar Raja Raden Bungsu tadi kepada burung tadi tuh. Orangnya itu bernama Paman Lamut. Takajut si raja nih. Paman Lamut kajar. Awalnya raja nih gak percaya. Tapi lo karena kadida lagi nih buhannya nih harapan gitu, mencobai apa nang ujar burungnya tadi. Lalu dipanggil labai Anglong Wang Angga Singa untuk mendatangi rumah Paman Lamut tadi. Nang ternyata rumahnya itu di pinggir hutan.
Lawan si Dinto begawi tarnak kayak tuh. Aku nih kada percaya Pang Jaraja. Tapi coba egin lah labai anglong ngona anggesina. Cari tuh orangnya nang bangaran lamut itu. Lalu labai anggasina lawan anglong buka-buka. Mencariakan itu paman si lamut. Sekalinya sehari semalam hanyarlah itu ada infonya. Tatamu jua rumah paman lamut tadi. Ternyata bujur di pinggir hutan rumahnya lawan batarnak. Sekalinya orangnya biasa-biasa aja. Kayak ruangnya tuh bakar iput masih. Mbah tuh lintuhutnya juga pinah halus kayak tuh. Batisnya pinah halus tadi tuh. Bujur juga kah ini jar. Tapi karena perintah raja tadi lah. Malah merintahkan panglima ya tadi. Labai anglong anggasina. Langsung aja nih berdatang ke rumah paman lamut tadi. Assalamualaikum, jer labai anglong anggasina. Waalaikumsalam. Stop ikam di sana, jar. Tahu ya aku maksud ikam ke sini hendak menyuruh aku mau bati raja kalau, jar. Takajut labai anglong anggasina tadi. Bapak dah kada apa kada? Hanya assalamualaikum, langsung tahu paman lamutnya tadi bahwa niat buhannya tadi nah hendak mencari yang mengobati raja. Lalu tageretek hati buahnya nih. Oh bujur ini sekalinya bisa jar. Nang mungkin bisa mengobati penyakit raja tadi. Bah to paman lamut. Bapak dah. Bah pengawalnya aja datang ke sini jar. Orang to mau anak bak ubat to orangnya langsung datang ke sini. Jangan pengawalnya nih. Sangka ikam aku nih orang-orang sembarangan jar. Itu paman lamutnya bepadah tagantar langsung labai anglong anggesina. Langsungnya nih belapor kepada raja. Raden Bungsu, ujar labai anglong anggesina. Kami datang sudah ke wadah paman lamut tadi. Sekalinya dasar bujur Raden Bungsu. Si Din tuh orangnya, nah hebat benar. Kami hanya assalamualaikum. Sudah tahu si Din maksud kita nih yang hendak baubat lawan si Din tuh. Lalu si raja tadi takajut. Iya kajar. Langsung aja nih. Oh mungkin ini nih orang yang selama ini ku cari-cari jar. Lalu kayak apa tadi jar Raden Bungsu tadi? Kayak apa tadi labai? Apa jar si Din? Pokoknya paman lamutnya jar labai anglong anggasina tadi. Kadak awal mun kami aja yang datang jar. Harus pian langsung yang datang jar. Lalu rasa anu juapang lah gengsi juapang raja nih datang langsung ke apa tadi namanya ke pinggir hutan tadi tuh. Tapi karena sudah putus asa datangnya ini si raja tadi ku ada paman lamut. Lalu Raja Bungsu datang ke wadah paman lamut. Saya sampai di muka rumah paman lamut. Assalamualaikum paman lamut. Waalaikumsalam jar lamut. Satap dulu ikam raja jar. Mun ikam hendak masuk ke rumahku, lapas dulu mahkota ikam. Baju kebanggaan ikam. Lawan pangkat-pangkat ikam tuh hapus dulu. Lapas dulu beratan, hanyar ikam kawa masuk ke rumah aku. Karena sudah kada harapan lagi di lapasnya si raja tadi. Seluruh pangkatnya di lapasnya sudah hanyar datang. Basimpuh si Din di hadapan lamut tadi. Bas tuh hanyar ada percakapan kayak ini. Kakang lamut. Pon jar lamutnya. Mungkin pian sudah tahu kedatangan ulun ini kakang. Ulun datang ke wadah pian ini menundukkan hati ulun, wan diri ulun kepada pian kakang. Mudahan pian berkenan maubati ulun kakang. Pon, bah, kayak ini sebenarnya ikam nih harusnya. Ikam nih wah ya dahulu tuh sombong. Kisah iya ikam nih mengadakan sayembara harta tahta wanita jar imbalannya. Ikam nih sabuting aja padahal
Ikam tuh belum meminta lawan Allah Ta'ala. Belum bujur-bujur Ikam meminta lawan merendahkan diri Ikam. Aku mendatangkan Ikam ke sini malapas pangkat kerajaan, mahkota dan lain sebagainya supaya Ikam bisa dulu menundukkan hati di hadapan manusia. Hanya Ikam kawarandah hati berperang sangka baik lawan Tuhan. Inggih pun bujur pian. Baluman ulun bujur-bujur meminta lawan nang ampunnya. Hendaklah Ikam kulajari doanya ujar lamut tadi. Hendak benar pun. Dengarakan Raja Raden Bungsulah. Doanya kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bersalawat dulu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Nah, itu artinya tahulah. Rabbi habli, ya Allah, berikan ulun nih min ladunka dzurriyyatan thayyibah, keturunan yang baik-baik. Bariakan ulun ya Allah. Intinya kita nih kada coba usaha jalan betul. Allah jua nang mengabulkannya. Usaha tuh ada pang syariat, tapi jangan sampai jua kada ingat nih hakikatnya bahwa Allah Ta'ala yang mengabulkan. Lalu setelah datang ke rumah lamut, amut nih ada jua bapadah. Kayaknya Ikam nih ada jua jar isi hajat nang belum tersampaikan. Tahu pian lah paman lamut lah. Bah nyoni meragukan undak ajar lamut. Han. Ikam nih bahajat lah ke Pulau Madudayan Madudupa, tapi belum sampai wah ini. Inggih pun ujar Raja Raden Bungsu. Nah, mun ka itu langsung aja kita ke sana. Tuntung hayakan dulu hajat pian nih. Hanyar insyaallah kumandiakan Ikam di sana di belakang naga badudus. Bukan Ikam laki-laki lawan bini-bininya supaya insyaallah beisi anak nih. Lalu si lamut lawan Raden Bungsu bersama putri Kasumanilam menuju Pulau Madudayan Madudupa. Hendak mandi badudus di belakang naga. Lalu langsung nih lamut langsung yang memandiakan. Bismillah, kur semangat ja lamut. Dimandiakan nih putri Kasumanilamnya, Mbah to Raden Bungsunya dimandiakan nih. Nah supaya apa ajar orang Banjar tuh supaya bersih daripada semua gangguan, supaya bersih juga hatinya itu dimandiakan. Makanya orang barukyah tuh supaya paling ampuh tuh dimandiakan langsung dikubuyakan lawan banyu doa. Nah itu dulu kisahnya. Lalu setelah ke Pulau Madudayan Madudupa, si lamut diangkatlah raja menjadi penasehat kerajaan di negeri Palinggam Cahya. Karena apa? Karena setelah itu ratunya 4 bulan setelah itu ratu menanggung. Maksud ulun ratu mengandung semua bahagia. Alhamdulillah jar sekali seluruh kerajaan. Allahumma sholli ala Muhammad jar. Allahumma sholli wasallim alaih jar. Ratu kita mengandung juga akhirnya jar. Nah ratu mengandung ya kalau pas 9 bulan sudah 9 hari ganap sudah usianya. Lalu lahirlah seorang putra nang bunga serupa bernama Raden Kasanmandi. Sisi permisi kokura katop di bawah rumahan. Ulun pang permisi tawurbangnya lamut hendak ulun baundur parlahan. Pinang nang anom barangkap-rangkap. Pinang nang tuha barundon-rondon. Lawan nang anom ulun meminta maaf.
lawan nang Tuhan ulun meminta ampun. Terima kasih dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarang samot dipon kapas. Anak balibis ayam bengkok. Abang lamot tanda kulapas. Waktunya sampai jamnya habis. Banyak aman santosan nagrapa dengan damai santosa. Beliau ingin dimakan api sarang samut mengambang kapas. Kepala saya sakit nyalo, kecampu dingin terbang nyalamut tanda kulapas. Ya demikian tadi penampilan dari kesenian Balamut yang sangat luar biasa sekali ya Kak Bani ya. Ya. Jadi tuh ya, untuk kesenian lamut ini adalah kesenian yang langka, dan bahkan kesenian ini kalau tidak ada penerusnya akan terjadi kepunahan. Untuk tidak terjadi kepunahan, maka pertunjukan ini sangat mengedukasi bagi para masyarakat bahwa akan ada keberadaan kesenian lamut ini. Ya, dan jangan lupa like and subscribe YouTube channel Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan karena setiap minggunya akan ada penampilan yang sangat luar biasa nih. Ya, jangan lupa untuk tanggal 25 November nanti akan ada acara puncak Ragam Pesona Budaya Banjar menampilkan artis-artis lokal dan artis-artis ibu kota. Wow, luar biasa sekali ya. Tetap jaga kesehatan, patuhi protokol kesehatan dengan 4M, memakai masker, menjaga jarak, menjaga imun tubuh, dan selalu mencuci tangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.